ukuba re thusa ngwana sika ukuba ka pelo aka kaofela. Abahlali bafuna abasebenzi bakwa-Eskom ukuba baqubisane nemingeni abajongene nayo kwilokishi yaseSoweto. Amakhulukhulu abahlali abambe umngcelele namhlanje bekhala ngothutho lwenkonzo. Umbane ngowona ukhokela phambili besithi badikiwe ukulindiswa ixesha elide ukuze balungiselwe uthotho lweengxaki zombane abajongene nazo. Our people are tired. They are tired of being led by leaders who lead them from TV screens and radio stations. You need to come and be part and parcel of the environment so that you can be a collective part of the solution. Right now, we had a big clash with you, and when I analyze it, it's not your fault. You were briefed wrong by Eskom. Ukungabikho kombane kubanye abahlali kuthetha ukuba abazokwazi ukujongana nezidingo zabo zezempilo. Abahlali badinga impendulo. Discount is only 50 rand. Bebakenya tax ya 148 rand. Equal back to 1,137. What is the use of applying for that ESPS? Uninzi lwabahlali lufuna ungenelelo lukaSodolophu. As we read through, if there's anything missing, we will rope them in. And re tlo dula fatshe re starte go buisana. Ke tshepa le na le leadership akere. E re tlo le ezang le bona akere. Yeah, re kopa le re fe 14 days. Usodolophu ulindeleke ukuba akhele umkhanyo intlanganiso phakathi kwenkampani ephehla umbane uEskom kunye neenkokheli zabahlali baseSoweto logama abahlali bemelela ukupheliswa kokuqhawulelwa umbane.